txiv hlub hlub koj zoo dua muaj ib tug txiv muaj nyiaj. Muaj ib tug hluas nkauj hlub hlub koj zoo dua muaj ib tug hluas nkauj kawm ntawv siab thiab txawj ntse. Txoj kev hlub tus tib neeg uas hlub koj yeej zoo tshaj txhua yam. Txawm nws tsis muaj nyiaj los tsuav nws nrog koj khwv, nyob ntawm koj ib sab txhawb nqa koj. Qhov no yog ib qho uas zoo dua. Yog koj ntsib tus tib neeg muaj nyiaj, tiam sis nws tsis hlub koj, qhov no yog ib qho uas nyuaj siab thiab ceeb laj ua neej mus kom kawg. Yog koj yog ib tug txiv neej, txhob xaiv tus uas zoo nkauj, xaiv tus nyob ntawm koj ib sab txhawb nqa koj ua koj lub dag lub zog. Yog koj yog ib tug poj niam, txhob xaiv tus uas muaj nyiaj, xaiv tus uas hlub hlub koj, neb thiaj li yuav ua lub neej mus kom ntev. Nws yeej yog ib yam li cov laus hais, hlub xwb yeej tsis txaus, yuav tsum muaj nyiaj thiaj li yuav mus ua ke tau. Tiam sis nyiaj txiag xwb tsis tuaj yeej tseem nrhiav tau. Ib tug tib neeg uas hlub hlub koj, yog koj muab tso plam ntawm koj sab tes mus lawm, yuav ceeb laj rov nrhiav tau ib tug los hlub koj li qub. Nco ntsoov hlub tus neeg uas hlub hlub koj. Yog muaj kev hlub lawm, nyiaj txiag xwb koj yeej yuav tsum khwv tau.